El capitán. Sebastián se leía en el casco de la nave que se mecía en alta mar. Era un barco que llevaba prendidas de fuertes sogas unas sábanas gigantescas para atrapar el viento. Un barco perezoso, como todas las fragatas, que solo se mueven cuando las empujan las fuertes ráfagas marinas. Pero también, como todas las fragatas, podía convertirse en una enorme flecha disparada sobre las aguas cuando se aliaba con el viento. En la fragata Sebastián había, por supuesto, a la cabeza de la tripulación, un viejo capitán. El capitán era un niño cuando lo subieron a la fragata. El niño se hizo grumete y después de pasar muchas tormentas se volvió marinero. Lo nombraron timonel cuando en cubierta se oyó el primer crujido. El barco estaba envejeciendo. Un día, cuando los crujidos fueron muchos, ya que las maderas tenían tantos hoyos como familias de ratones, solo un hombre pudo izar las velas, rasgadas y cosidas infinitas veces para encontrar el viento. Ese hombre desde ese día fue el capitán. Nadie recordaba cuándo había sucedido exactamente porque es difícil pensar que tanto los barcos viejos como las personas mayores alguna vez fueron jóvenes. Parecía que desde siempre el capitán y la fragata eran una sola cosa. Si el viento del norte anunciaba la borrasca, el viejo capitán corría a amarrar las velas, se aferraba al timón y cantaba, como en las horas de máxima alegría, los cantares flamencos de su tierra andaluza. Cuando más arreciaba la tormenta, más fuerte se oía su voz entre los bramidos del viento. Aquello de Sebastiana era un secreto entre tres. Solo el mar, la fragata y el capitán lo conocían. Cuando hablaba con la nave, que era muy seguido, dejaba escapar el secreto, tomando la precaución de que no estuvieran cerca alguno de los tres marineros que quedaban, o el malhumorado cocinero. Entonces se soltaba en medio de las furias marinas a darle ánimos a Sebastiana. Le cantaba y le hablaba con tan tierna galanura que seguramente algo debía de estremecerse en el atornillado interior de la fragata, porque era el asombro de los curiosos que un barco tan antiguo y tan frágil pudiera seguir aventurándose en alta mar y regresar a puerto sin novedad. «Guapa, tú sí que eres guapa, Sebastiana», decía el capitán, tan convincente que más de una vez alguna sirena extraviada en la tormenta llegó a oírlo y recobró fuerzas para seguir su viaje pensando que la habían reconocido. Y es que todas las sirenas se sueñan guapas. Cuando el mar recobraba la calma, el capitán hacía un tremendo esfuerzo para soltar el timón que llevaba incrustado en el pecho, por haberlo abrazado intensamente durante muchas horas, y caía redondo sobre la cubierta, dejándose acariciar por el sol, que siempre brilla después de la borrasca. Entonces decía con voz agotada: «Eres de fierro, muchacha, te portaste como las buenas. Ya te quisieran imitar esas barcazotas nuevas que se hunden al primer relámpago». Y se dormía después de horas tan tremendas, porque la fragata empezaba a moverse como una inmensa mecedora, suave, suave. Tan acompasado era el movimiento que hasta el serenísimo cocinero se meneaba sobre su pata de palo cantando. La mar estaba serena, serena estaba la mar. Una tarde, el barco estaba anclado en un puerto ruidoso, como todos los puertos. Era la hora del descanso. El capitán peinaba su larga y sedosa barba, sentado sobre un rollo de soga en cubierta, cuando de improviso llegó una voz ruda y despiadada, con un argumento lleno de números, cifras y nombres que pronunciaba con frialdad y reverencia. Una voz que detuvo la tarde y dejó el cepillo inmóvil a mitad de la barba, a los ratones con los bigotes tiesos de terror, al cuchillo del cocinero paralizado en el aire sobre una enorme cebolla, y a los tres marineros pegados como estampillas en el rincón donde espiaban. Una voz que conmovió hasta el ancla de Sebastiana. El capitán la oyó y se perdió en el laberinto de números y nombres, pero entendió una frase que lo obligó a ponerse a destrenzar la soga para ocultar sus lágrimas. «De baja», decía la voz entre tantas palabras inútiles. «La fragata Sebastián se da de baja, de baja». Entonces el recuerdo de un lugar terrible apretó el flamenco corazón del capitán, el desmantelador. La palabra siniestra le recorrió la espalda con un frío de muerte, como no había sentido en la peor de las tormentas. El desmantelador era un lugar terrible, injusto. Se trataba en realidad de un cementerio despiadado, un triste lugar donde se extirpa
una a una, tabla a tabla, tuerca a tuerca, todas las partes de los barcos, hasta dejar el esqueleto, un desolado dinosaurio que espera los últimos hachazos. Y la voz hablaba, decía algo de un hogar marino, que estaría seguramente lo más lejos posible del mar. Insistía en los tranquilos días de la vejez. ¿Y qué sabía la voz de vejez? De mar, de borrasca y de fandango. ¿Y quién era la voz para decretar así, en un triste papel lleno de sellos, la muerte de Sebastiana? Como siempre sucede, la voz que vino se fue, y en su lugar comenzaron a acercarse al capitán los pesados pasos de los 3 marineros, y un ritmo irregular anunciaba al adusto cocinero. Entre todos rodearon al capitán, que seguía destrenzando la soga con tal brío, como si en ello se le fuera la vida, y realmente se le iba. El silencio los acompañó varias horas, cuando la soga quedó totalmente deshecha y la luna se escondía para no enterarse del triste cuadro que formaban aquellos 5 hombres cabizbajos en cubierta. El capitán levantó lentamente la cabeza, tomó el cepillo entre los dedos, siguió con la tarea de alisar su barba y comenzó a hablar. Su voz sonaba suave pero segura. Sorpresivamente, un coro de 5 voces que se oían como 50 cortó el aire helado de la noche. Esta noche no, esta noche es Nochebuena y mañana es Navidad. Dame la bota, María, que lo voy a festejar. Hasta la destemplada voz del cocinero se levantaba casi bella, y su pata de palo era un espléndido tambor improvisado sobre el piso de la cubierta. De la proa a la popa, la actividad era tal que los ratones se vieron obligados a recoger todo lo que se caía de las manos de los marineros por el apuro. Esta noche no, esta noche es Nochebuena, y era Nochebuena a mediados de septiembre, por lo menos para la Sebastiana, que se hizo a la mar con más vigor que nunca. ¿Quién sabe qué secreto le habría contado el capitán con la boca pegada al palo mayor? Que la vieja fragata corría más veloz que cualquier barco nuevo, devoraba millas, hasta el viento se había hecho cómplice. Nunca tuvo la Sebastiana las velas más extendidas, ni el mar sobre su lomo una tripulación más entusiasta. Entre cantos y carreras, la noche se fue rápidamente. Cuando el sol comenzó a entibiarlos, ya estaban en alta mar. Así fueron 15 días a todo viento, hasta que una mañana la causa de la alegría pudo divisarse desde el puente del mando. El capitán conocía las costas de todos los mares y sabía de una particularmente bella, cálida, cubierta de arenas finísimas. Pero era una costa peligrosa, cercada por amenazantes corales, montaña de roca hundidas en el mar, capaces de guardar a un barco y hundirlo en segundos. El capitán se puso a la altura del importante momento, vistió su uniforme de gala, sus guantes de gamuza y su pipa de carey. Llegó al timón, pausada y orgullosamente como correspondía a la circunstancia. Lo tomó entre sus manos y después de hablarle en voz baja comenzó a cantar por soleares como en los mejores días. Los marineros no podían ocultar su emoción y por primera vez en 60 años el cocinero sonrió, aunque luego se sonó estrepitosamente la nariz para que no lo descubrieran. La Sebastiana esquivó los corales, más como un pez que como un barco, y rápidamente se dirigió con todo su peso sobre la playa. «Ahora, guapa, con todo, Sebastiana», gritó el capitán, y la fragata hundió su proa en la arena. Nadie podía atravesar esos corales e intentar arrebatársela. La Sebastiana no sería desmantelada, había encallado para siempre. Era para siempre suya. Una enorme algarabía se desató en la cubierta. Desde hace mucho tiempo, en una playa lejana, cuando el sol se escapa para dar paso a la noche, un increíble viejo de larguísimas barbas y gorra de marino se sienta sobre la arena con la espalda recostada en una antigua fragata y comienza a cantar con voz cascada. Los pescadores hablan de un fantasma, pero cuando los ratones se asoman por la borda, corren a ponerse firmes de inmediato, susurrando: «Ha llegado el capitán».